Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-mab'uts basyiran wa nadhira, wa ala alihi wa sahbihi alladzina yanaluna khairan wafira, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, wa akhussu bidzikri wat ta'zim sadhâjâna sè molja pangasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalabaan, èngghi ka'dinto Kyai Haji Muhammad Lutfan Habibi, tor sadhâjâ majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Islam Kalabaan, jhughân sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ para tokoh masyarakat, sadhâjâ para hadirin hadirat undangan sè bhâdhân kaulâ hormati, ta' loppa bhâdhân kaulâ sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati èngghi ka'dinto aparatur pemerintah, langkong-langkong dhâri petugas KUA, jhughân sè bhâdhân kaulâ hormati, bi talaffudzi alhamdulillahi rabbil alamin, bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaparèngan nikmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ è pagi samangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa apangghi, bisa bermuwajahah ghuna kaangghuy resepsi pernikahan otabâèpon walimah atas ana' bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto Ahwati sareng calon rajièpon Mufidah. Sè malar moghâ kalabân rabuna para ajunan sadhâjâ dâ' ka tempat ka'dinto, ana' sè kaduwâ sè bhâkal èakad marèna ka'dinto dhâddhiyâ jhudhu bâris è dhunnya kantos ka alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam samoghâ èparèngaghina dâ' ka junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para jemaah, para masyayikh sè bhâdhân kaulâ hormati, sebelum acara ka'dinto èkabidhin, bhâdhân kaulâ atas nama keluarga besar mempelai berdua, èngghi ka'dinto Tarètan Mas'udi sareng Tarètan Mahmud, bhâdhân kaulâ namong bisa cè' bhungana atas rabuna para ru-ghuru, atas rabuna para undangan sadhâjâ sè ampon memenuhi undangan bhâdhân kaulâ sakeluarga ka'dinto. Sobung laèn sè bisa èbâlessaghi kalabân kabhungaan sè èparèngaghi dâ' ka keluarga besar ka'dinto, sè pantes tor jhughân patot èngghi ka'dinto namong bâlessan du'a dhâri bhâdhân kaulâ. Jazakumullah khairan katsira. Samoghâ para ajunan sadhâjâ èparèngana kabhungaan jhughân sè cokop rajâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè saterrossèpon, bhâdhân kaulâ nyo'on cangkolang otabâèpon nyo'on sapora atas sadhâjâ katoppalan, atas sadhâjâ hal-hal sè korang soddhu dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Karana ka'dinto aropa'aghi tèngka, tantona ta' kèra nemmo seddheng, ta' kèra nemmo samporna. Dhâri ka'dinto, dân kaulâ, keluarga besar dari dua mempelai, èngghi ka'dinto Mas'udi, Tarètan Mas'udi sareng Mahmud, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Para masyayikh, para undangan sè bhâdhân kaulâ hormati, anapon acara è pagi samangkèn èngghi ka'dinto èbingkis kalabân pan-saponapan acara. Sè partama èngghi ka'dinto al-iftitah, pembukaan sè ka'dimma pembukaan ka'dinto bhâdhi èbukka' kalabân Suratul Fatihah sè bhâdhi èpimpin sareng sarèna sè molja Kyai Haji Kholilur Rahman Muzammil. Èlanjuttaghi kalabân acara sè nomer 2, èngghi ka'dinto prosesi akdun nikah sè diawali kalabân pemasrahan dhâri Tarètan Mas'udi dâ' ka sadhâjâna sè molja pangasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalabaan. Dhâggi'ân ka'dinto èlanjuttaghi kalabân du'aèpon sareng Kè Nawawi Tibyan. Sè saterrossèpon èngghi ka'dinto shalawatun Nabi sè bhâdhi diiringi kalabân hadroh, akan dipimpin sareng Jam'iyatul Hadroh Al-Mujtama. Entertainment. Dari Kabupaten Sampang. Saterrossèpon èngghi ka'dinto mau'izatul hasanah fi hikmati walimatin nikah. Sè hal ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on kalabân sanget dâ' ka sadhâjâna sè molja pangasuh Pondok Pesantren Al-Islam Kalabaan sakèng bingkèng èngghi ka'dinto pamaosan du'a penutup. Sè hal ka'dinto bhâdhân kaulâ ngatorraghi dâ' ka sadhâjâna sè molja Kiai Haji Thohir. Saka'dinto acara sè bhâdhi berlangsung è pagi samangkèn, bân acara ka'dinto ta' manabi èpandu ulang dâri bhâdhân kaulâ, ajhâlân kalabân secara estafet otabâèpon ngèdip. Dâri bhâdhân kaulâ pribadi, manabi bâdâ kasala'an otabâèpon kalopotan, nyo'on maaf sabâtessèpon. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.